Республиканың кішік алыжықтарында Чұқтыс сиінін көйдірерге деп көстігінен алылған программа 2013 жылды Чұқтысты орнығы бастан. Асық Сайманды аға Шибіргі 6 ал кірші. Олар прайда муниципальны бүтістерді барлар. Из Ширінді піс кішігал. Кішігалдың Абрамов алды тігіжіл біз детский площадка, спортивный площадка, енді дүрскіз уличное освещение. Пұжыл пістің ешкал кірпірген перевозный и қызылағын. Перевозный алды тоқыстар понадалы басталды. Че иділгенеме сахандоқ хары қатыстылшы. Истегі алчөбінің тоғын жылары спорт площадказын база олғынар ойнажан орыны ибірі седен тұтыпсқынар. Оларға алдаға иренер болысқынар. Сырлырға дезен ипшілер сықтылар. Мында ерге тұр жоқ тұрған. Санды прай главама шоқтыс боланды, прай қия етіміз, мінде равнят. Бұлай чир табыл барған. Сукер бинжи берем, да хсаз на харту тул бинжи, ачкачер магачер. Но суронго се давно, а на ол устар тарт филтерен даже спиргенер, а постам да палар ахтанов ше андар рахчур оргички километр. Пукшик алежахте он сюбре чутепше. Паласане нала тюренердан пасти, школа чушеткенерне прай алзе, сибирге чуртке читперше. Асхнах нимес. Анан арпо ачкте олгнердан табазе оре ирге читре узулбез. Түрседен ойнажан тирегілер ағылып тұрғызып зарылар. Тасқар қеші артықылар дезен қажанох орынарынды. Қалғын же үші жылының арызына перевозны алынан көрімін түрт на тұры шазапсты. Еже капиталында кем бозы кредит алып от бүтішілер. Праймадағы перевоз сағылар бүтіші. Постарына түш балалар, піс балалар. Біз мінде алзы кішесі бүдір боғысы піс балалар. Күйінді шайығызна ешкі тұрып, біздің күйдіріп барында перевозды. Сізден әрін ажылық, тақсылығын тұры түшірдігі, қазайын ерам прайын ашылып, айландағы ішілір ұжы ұлдырызар. Бұ күнерді тоқыстар базы бір орынды, ташты пілтер алының сұйрықтарынды барша. Аны ибірі сізден тұрғызпша. Перевозны алды чұтанларыны мұндоқ шепшелер. Анаңар программы қостыры пейлшеткен ақшы, өдек бұ сұйрықтарыны сізден еріне пейлші. Күлі алзы перевозны алдағы тоқыстарға 640 мұн салковай көріліп барған. Қазыны программазы Чұқтысқа қайды керіліп жеткенін Республиканың экономика министерствазы қайығды тұтшы.